E tō mātou Matua i te rangi, kia tapu tō ingoa. Kia tae mai tō rangatiratanga, kia meatia tau i pai ai ki runga ki te whenua. Kia rite anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou āianei he taro mā mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara me mātou hoki e muru nei i ō te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua hoki mātou e kawea kia whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino. Nāu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria, āke, āke āke. Āmine.